Ытыктабыллаах Айыы Кыһата национальнай гимназия үлэһиттэрэ, үөрэнээччилэрэ, оҕолор төрөппүттэрэ. Бу бүгүн 15 сааскытын туолбутунан илии истиҥник бэйэм ааппыттан куорат дьаһалтатын ааттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бүгүҥҥү куоракка Дьокуускай олоҕор саха тылын үөрэтээһинэ сылтан сыл эбиллэн иһэр. Ол үөрдэр. Ол курдук 2020 сылга 4,8 тыһыынча оҕо оскуола үөрэнэриттэн 15 тыһыынча кэриҥэ оҕо төрүт тылын үөрэтэр. Ол биһиэхэ бүгүн саха омугар хайдарыгар, сахалыы тыыннаах оҕолор элбииллэригэр улахан оруоллаах. Ону тэҥҥэ биһиги оҕо детсадтарыгар 172 бөлөх сахалыы тылынан эмиэ үөрэнэр. Инник үлэбитин биһиги хайыннара туруохтаахпыт. Күнтэн күн аайы сахалыы тылынан хаҥарар, сахалыы тылга үөрэнэр оҕолорбут элбээн иһиэхтээхтэр. Оччоҕуна биһиги омук быһыытынан хайдан иһиэхпит, сыллар тухары кэхтиэхпит суоҕа. Бүгүн биһиги бу Дьокуускай куоракка Айыы Кыһата баарынан киэҥ туттабыт. Хаҥа дьиэҕитигэр, хаҥа тыыннаахтык, өссө күүскэ хайдан иһин, өссө күүскэ оҕолорбутун кырдыкка тардын, хахалыы тыын киллэрин, өссө төгүл эҕэрдэлиибин эһигитин үөрүүлээх күҥҥүтүнэн, хас биирдии киһи доруобай буолун, үлэҕит ситиһиилээх буоллун, дьоҥҥут чэгиэн-чэбдик буоллуннар, дьолу-соргуну. Махтал!